Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay rejeita informasaun ne'ebé espalla katak Parlamentu atu halakon Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no ZEESM Timor-Leste, maske Parlamentu simu petisaun husi sidadaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e. Nia dehan iha asuntu prinsipál ne'ebé mak lee iha jornál balun halo nia hakfodak, tanba la konfirma ho Prezidente Parlamentu liga ho alterasaun lei RAEOA ho divizaun territoriál ba Ataúro. Bem, iha asuntu prinsipál ida ke ha'u lee iha jornál ha'u mós hakfodak. Tanba ita-boot sira la husu mai ha'u tanba sá, tanba liga ho alterasaun lei RAEOA ho divizaun territoriál ba Ataúro. Lei ne'e tama tiha Parlamentu, mak ami simu petisaun husi populasaun RAEOA ninian, ema 500, não é populasaun, ema 500 sidadaun RAEOA ne'ebé husu ba Parlamentu. I ha'u fó baixa ba Komisaun A. I iha tan petisaun ida ke haruka diretamente mai Prezidente da Repúblika atu husu para hapara diskusaun lei ne'ebé altera RAEOA ho ZEESM. Prezidente Parlamentu ne'e hateten, ko'a osan ba ZEESM ne'e rekomendasaun Câmara de Contas ne'ebé hateten ba Parlamentu atribui tan osan bainhira saldu esesivu iha ne'ebá uza hotu ona ou diminui ona. Emerenciana Pinto, STL News.